Kyle McCarthy. Corey Shepherd. Gyda symud allan at Iori Humphreys. Di fynd heibio i Griff John. Humphreys mae Hawkins efo fo. Fawcett ar ergyd. Ben Fawcett yn dal y golwr ar I bostyn gosa. Mi gafodd afal go iawn ar hwnna. Mi fydd y golwr yn siomedig. Da ni di chwarae 9 munud yr ymwelwyr ar y blaen. Fawcett. Sy'n cael ei gwthio nôl o fan hyn gan Hwlffordd. Hughes a'r cliriadu unwaith eto ddim yn argyhoeddi Walters. Dyma Amon lle ag amser I gael ei ergyd I fewn. Mae Blaine Hudson yn taflu I hun I ildio'r gig gornel. McCarthy, colli'r meddiant I loc. Mae Louis Lloyd yn rhyd, yma Lloyd yn y gyfle fan hyn I Louis Lloyd! A dyna sut mae gorffen. Louis Lloyd! 4 munud ar 20 wedi chwarae. Caernarfon yn union i'r sgôr. Pas hyfryd gan Josh Locke. Louis Lloyd ar ben I hun. A'i chodi hi'n destlys I gefn y rhwyd. Caernarfon 1, Hwlffordd 1. A Brzezy, Fawcett. Morgan Owen, Fawcett yn I dwy'n I nôl. Fawcett ar ergyd y gwiriad. Amwn. O mi ddoth y bel yn sydyn ato fo. Gwaith arwrol gan Griff John. Taflid I hun at y bel. Hudson. Davies yn I gwylio'r holl ffordd yn eich ar ei cynt a bwn Louis Lloyd. Hyfryd. At Caernarfon yn ôl at Louis Lloyd. Am gyfle eiraid I Louis Lloyd. Sgorio I ail gol ac ail gol y Cofis. Am symudiad campus gan y tîm cartra. A Louis Lloyd fel oedd y cyffyrddiad yn rhyd rom. Jenkins. A'r tafliad hir, mae'n rhydd yn y cwrt, mor agos. O fewn trwch blewyn, Ben Fawcett oedd yna unwaith eto. Zach Jones, na'r gic rydd I Hwlffordd, I gyfeiriad Lee Jenkins. Arbediad rhagorol, arbennig gan Ben Hughes. O'r foli gan Luke Tybone. Hughes. Gamble, Oliver! Gamble! Davies, o'n gry Davies yn tocyn o Darren Thomas ar eilydd. Downey, Josh Locke. Thomas y tu allan o Locke yn mynd amdani! Mor agos! Josh Locke! I ben yn I ddwylo. Rwy'n yn hanner disgwyl gweld hwnna yn hedfan I gornel ucha'r rhwyd.